U Crnoj Gori djevojčice i žene čine najveći broj žrtava trgovine ljudima kroz različite oblike eksploatacije. Sa nama je Vasilisa Danilović, socijalna radnica u Crnogorskom ženskom lobiju. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dakle, u Crnoj Gori djevojčice i žene čine najveći broj žrtava trgovine ljudima kroz različite oblike eksploatacije. Trgovina ljudima je složen problem na globalnom nivou, ali evo, kao što možemo vidjeti i iz priče koju smo sad emitovali, a i iz vaših dosadašnjih izlaganja, iz svega što se može svakodnevno primijetiti, da taj problem koji je na globalnom nivou nije zaobišao ni našu državu. Jeste upravo tako kao što ste rekli. Trgovina ljudima, odnosno problem trafikinga i seksualna eksploatacija žena, djevojaka i djevojčica jeste generalno veliki problem u globalu, u čitavom svijetu, tako da nije zaobišao ni našu državu. Podaci o tome govore, podaci odnosno o trgovini ljudima i govore da postoji u Crnoj Gori veliki broj žrtava trgovine ljudima i seksualne eksploatacije. Mogu navesti jedan mali podatak. Po posljednjim istraživanjima Ujedinjenih nacija u svijetu postoji 29 miliona djevojaka, djevojčica i žena koje jesu ušle u taj lanac trgovine ljudima, a više od 95% njih jeste seksualno eksploatisano. Ali kada kažemo da su u Crnoj Gori djevojčice i žene da čine najveći broj žrtava trgovine ljudima kroz različite oblike eksploatacije, na šta tu sve konkretno mislimo? To je seksualno iskorišćavanje, ugovoreni brakovi? Jeste, upravo tako. To je veliki problem u Crnoj Gori, posebno što se tiče ugovorenih dječjih brakova, prinudnih brakova, seksualne eksploatacije i radne eksploatacije. To jeste jako veliki problem, posebno kod romske populacije, možemo reći. Tu je tako, možemo reći, onako najzastupljeniji. Gospođa Danilović, također se izdvaja nekoliko ranjivih grupa koje su u većem riziku da postanu žrtve trgovine ljudima. Tačno tako, to su takozvane ranjive kategorije. Za početak mogu vam reći da su to migranti koji Crnu Goru vide kao zemlju tranzicije i koji zbog toga dok prolaze, znači kroz našu državu, mogu vrlo lako upadnuti u taj lanac trafikinga i postati žrtve, odnosno za početak potencijalne žrtve, a kasnije žrtve trafikinga i trgovine ljudima. Nakon toga u Crnoj Gori imamo veliki problem internog trafikinga, odnosno naše mlade Romkinje budu rano udavate od strane svojih roditelja radi neke materijalne koristi. Također imamo veliki problem sa prosjačenjem. Po našem iskustvu jeste da se te mlade djevojke, djevojčice šalju uglavnom ljeti na primorje da bi prosile. Tako da i to je jedan od oblika eksploatacije djevojčica i žena u Crnoj Gori. Na koji način je moguće prepoznati žrtve trafikinga i seksualne eksploatacije? Pa kad pričamo generalno o tome kako ih neko ko je laik može prepoznati, prvo možemo reći da se oni onako jako čudno ponašaju. Uglavnom su u pratnji nekih drugih lica, nemaju slobodu kretanja, žive u malom skučenom prostoru koji je uglavnom osiguran i kamerama, čak moguće vrlo i bodljikavom žicom, gdje živi mnogo ljudi. Oni također nemaju lična dokumenta, nemaju ličnu kartu, nemaju pasoš zbog toga što im je neko drugi to oduzeo, nemaju slobodu govora. Kad biste prišli da razgovarate sa njima, oni uglavnom kontakt očima uopšte ne uspostavljaju i ta druga osoba uglavnom priča umjesto njih. Također fizički možemo vidjeti na tijelu možda neke modrice, neke tragove, ne znam da kažem, mučenja i slično. Tako da svi oni tako slično izgledaju. Ukoliko biste im prišli da ih nešto pitate, oni ne znaju da odgovore na to. Ako ih pitate, na primjer, gdje žive, oni će reći da su došli kod nekoga. Ako ih pitate za adresu, oni ne znaju. Posebno se zbune ako vide lice uniformisano, da kažem, policiju, nekoga oni potpuno izgube. Oni su potpuno dezorijentisani, možemo reći. To je tako nekako onako na prvi pogled što se učini da je čudno. I kogod to primijeti, ja bih ovako usput, kad pričam o tome, apelovala pri bilo kom znaku, ako primijetite od ovoga što sam sada rekla, slobodno prijavite ili nadležnim organima ili SOS telefonu, ali o tome ćemo kasnije. Tako je. Da pomenemo kampanju, odnosno projekat koji je u toku, a koji realizuje Crnogorski ženski lobi. Žrtva može biti tvoja kćerka, sestra, majka, žena. Jeste, upravo tako. Crnogorski ženski lobi organizuje taj projekat, upravo koji ste spomenuli, u saradnji, odnosno koji finansira njemačka fondacija GIZ.
vjerovatno ste i vi nakon što ste tako pročitali naslov vidjeli koliko je taj naslov efektan i koliko Upečatljiv, onako tako jeste je. upečatljiv, koliko para uši da kažem i koliko vas odmah dovodi u situaciju da se zapitate stvarno šta ako se to desi nekome koga ja poznajem ili ako je to upravo moja supruga, majka, ćerka ili sestra. Kada govorimo o tom projektu, osim što se on realizuje, tu će biti ali tako i okrugli stolovi za predstavnike institucija na kojima će se više pričati o problemu Jeste. trafikinga. Biće organizovane edukativne radionice za djevojke i djevojčice iz osnovne škole, za samohrane majke, pa evo prilike da nešto i o tome kažete, gospođo Danilović. Jeste, upravo tako. 9. aprila jeste organizovan prvi okrugli sto sa predstavnicima raznih institucija. Bio je jako uspješan i jako posjećen, možemo reći. Čekaju nas još 2 okrugla stola u Ulcinju i Bijelom polju. Cilj ove kampanje, odnosno ovog projekta, jeste da se ljudi što više informišu o problemu trafikinga i o tome kako prepoznati žrtve trgovine ljudima i seksualne eksploatacije i kako im, da kažem, pomoći i izaći u susret. Također da kažemo da svi koji žele da prijave trgovinu ljudima ili seksualnu eksploataciju žena, bilo da su žrtve ili očevici, to mogu da urade putem 2 licencirane SOS linije Crnogorskog ženskog lobija. Jeste, upravo tako. To je jedan od načina, osim naravno što možete pozvati policiju, klinički centar, urgentni centar, centar za socijalni rad. Ja bih posavjetovala, pošto mi imamo 2 licencirane linije. Jedna je SOS linija za žrtve trgovine ljudima, broj 16666, a druga je linija za SOS za žrtve seksualnog nasilja, a to je 020 250 750. Svi koji žele da nam se obrate mogu da pozovu, linije rade 24 časa, potpuno su anonimne za sve informacije, bilo šta što ih zanima vezano za to ili čak da prijave neki slučaj ili ako čak imaju sumnju da se nešto slično dešava, mogu da pozovu, naši brojevi su 24 časa u funkciji. I zvali su u prethodnom periodu od početka pandemije. Evo vidim također ovaj podatak da je broj poziva porastao za 20%. Upravo tako, upravo tako. U svom ovom haosu koji nam se dešava vezano sa pandemijom, a i u narastajućoj lošoj, ajde da kažemo, situaciji u državi što se tiče i politike, i zdravlja, i ekonomije, žene su baš u velikom problemu. Najčešće one ostaju prve bez posla i često na taj način ostaju bez osnovnih sredstava za život za svoju porodicu. Na taj način je trafikantima mnogo lakše da im priđu jer im nude brzu zaradu, laku zaradu i žene onako naivno povjeruju, želeći što bolje da urade, u stvari ne znaju u što su krenule da ulaze, da tako kažemo. Tako da su one od najranjivijih kategorija, jedna od najranjivijih kategorija, posebno žene koje su već bile žrtve nasilja, samohrane majke i žene sa ruralnih područja. Gospođo Danilović, veliko hvala na izdvojenom vremenu za jutarnji program. Hvala vama, bilo je zadovoljstvo biti vaš gost. Također.